Sa nganong nagdugay ko sa DepEd. Una og labaw sa tanan, nagpasalamat yun ko sa Ginoo nganong nadawat o nakasulod ko sa DepEd. Mao gyud akong dakong gipasalamatan. Ug ang ikaduha, labaw sa tanan, love yun nako ang akong trabaho. Nang-apply ko sa DepEd, isip teacher na magtudlo yun ko kay mao man akong gi-applyan. Wala mong ko mang-apply og lain sa DepEd kundi magtudlo. Ug labaw sa tanan nganong nagdugay ko sa DepEd kay wala na ko sige gitanaw ang akong payslip. Maora ka dyan na, diba? Mao na og labaw sa tanan. Maora